Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kayınvalidemlere geçtim. Burada köyde geçirdiğimiz günleri çekeceğim. Bu muhtemelen 3 ya da 4 günlük bir vlog olur diye düşünüyorum. Bir de kayınvalidemlerin ev turunu da çekeceğim. Ya bu videodan önce gelir ya sonra gelir onu bilmiyorum. Artık duruma göre bakacağız onu. Annemler tandır yaptırdı bu arada. Tandırın da böyle şömine gibi bir şeyi var. Onu bugün eşimle boyayalım istiyoruz. Siyah daha güzel duracağı için. Bir siyaha boyayalım. Böyle kabaklar var. Onları da bir boyayalım istiyoruz. Kırıkkale'ye geçeceğiz yarın. Umarım siz de severek ve beğenerek izlersiniz. Tandırı boyayacağız biraz sonra. Sulama işlemlerimiz bitsin. Şimdi buradan bir tane domates kopartıyorum. Bunu yiyeceğim. Sen de yemek ister misin? Şimdi burası bizim ekmek pişirdiğimiz yer. Buradaki bu ara kısımları, yani şu gri olan yerleri siyaha boyamak istiyoruz. Şimdi biz boyayı yaparken ablam da kek yapmış. Hemen bir kola ve kek yiyeceğiz. Biz hemen hazırlayalım. Dışarıda yeriz muhtemelen. Hava güzel çünkü. Sonra da ikinci katı geçeceğiz. Onu da zaten size çekerim. Böyle bir kek yapmış ablam. Vallahi eline sağlık. Bize de çok iyi oldu. Şimdi bitirdik. Böyle hafif hafif rötuşlarını yapıyoruz. Bu şekilde oldu. Size zaten sonra bitmiş halinde göstereceğim detaylı olarak. Şimdi böyle küçük küçük kenarlarını boyuyoruz. İkinci tur attık bu arada. Bundan sonra da su kabaklarını boyayacağız. Ona da boyarken zaten sizi çekeceğim. Şimdi bitmiş halini size biraz sonra gösteririm. Ve son hali bu şekilde. Siyaha boyamak istedik derz aralarını. Gri olarak biraz sade duruyordu. Biz de eşimle siyaha boyayalım dedik. Size şöyle detaylı göstereyim. Zaten burada genelde ekmek falan pişiyor. Zaten iç kısımda siyah olduğu için, gerçi o isten dolayı siyahlaştı ama siyah daha şık durduğunu düşünüyorum. Kabaklarını annem böyle tandırın burasına asıyor normalde. Şimdi bunların hepsini boyayacağız ve o şekilde asacağız. Boyalarımızın rengi beyaz ve kırmızı. Bakalım nasıl bir şeyler çıkacak. Şimdi önce su kabaklarını bir zımparalamamız gerekiyordu ama zımpara bulamadığımız için sünger teliyle zımparalıyoruz. Önce bununla bir böyle dışındaki tırtıkları alacağız. Daha sonra da 2 tane spreyimiz var. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde 2 tane boya aldık. Best markasının sprey boyaları. Bakalım önce bir deneyeceğiz nasıl duracak. Elimizde beyaz ve kırmızı renklerimiz var. Bir boyamaya başlayalım. Duruma göre artık bir şeyler yaparız. Şimdi eşimizin paraladıklarından ben bir boyamaya başlayayım hemen.
Şimdi boyadıklarımız bitti. Size şöyle göstereyim. Hepsini bu şekilde boyayıp bu tarafa astık. Bu şekilde. Hemen gösteriyorum. Beyaz, kırmızı, siyah, içinde goldlar da var. Bu şekilde küçük olanları bir, diğerlerine tek tek astık. Burada yine üçlü bir var. Burada nar ve şu ev de var. Bu tarafta yine bir tane daha üçlü var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oldu. Bence gayet de güzel oldu. Bir renk kattı bence. Şimdi domateslerimiz geldi. Bu arada bugün diğer gün. Domatesleri kesip onlara doldurup 2-3 gün bekletip daha sonra da salça olarak çektirip kaynatacağız. Şöyle de göstereyim. Hava ne kadar güzel gözüküyor. Bunları kesmeye başlayacağız. Kesip 2-3 gün kovalarda bekleteceğiz. Bu arada size ev turu çektim. Bu videodan sonra ev turunu da izleyeceksiniz. Şimdi biz salça yapımı için domatesleri keseceğiz. Daha sonra artık belki keserken birkaç bir şey çekerim ve bugün akşam Kırıkkale'ye gideceğiz. Nişan falan da var zaten. Kırıkkale'de bir şeyler çekersem eklerim. Herkese diğer günden merhaba. Biz şimdi Dinek Dağı'nın oraya geldik. Burada atlar falan da var. Ama şu an atların saati daha gelmemiş. Biz de böyle çadır gibi bir yerdeyiz. Bir gözleme falan yiyeceğiz. Şimdi size etrafı da göstereyim istiyorum. Burası Kırıkkale'de bir yer. Şöyle dışarıdan alayım komple size bir göstereyim. Dışarısı böyle bir yer. Çadır gibi. Buradan böyle girişi var. Girdiğimizde böyle oturma yerleri yapmışlar. Burada gözleme, soğuk içecekler, çaylar falan var. Bu tarafta bizim ekip. Herkese sallasın. Böyle oturma yerleri de var. Bu şekilde. Burada da ablamız gözleme yapıyor. Biz de gözleme söyledik. Şimdi gözleme yiyeceğiz. Şimdi gözlemelerimiz geldi. Ben böyle patatesli söyledim. Diğer herkes teşekkür ederiz. Diğer herkes peynirli söyledi. Ben de patatesli. Şimdi biz bunları bir yiyelim. Şimdi böyle üçgen evlerin oraya geldik. Böyle 4 tane yapılmış. Diğeri de burada. Önüne de böyle sandalye, masa, şemsiye falan koymuşlar. Burada da güneş. Bye bye. Var. Burada zipline varmış. Şöyle zipline de yapılabiliyor. Öyle. Şimdilik burada biraz oturacağız bakalım. Herkese diğer günden merhaba. Bugün abimler Elçin ve biz bir gezmeye gideceğiz. Tarihi Çeşnegil Köprüsü'ne gitmiştik daha önce, hatırlıyorsanız videolarında vardı. Oraya gideceğiz. Şimdi o vapur gibi şey de açılmış. Ona da bineriz. Biraz gezeriz, tozarız. Sonra podyuma gidip birkaç bir şey falan almamız lazım. Bugün size orada birkaç görüntü çekeyim diyorum. Gittiğimiz yerde de inşallah güzel görüntüler çıkar. Yarın da artık nişan var. Nişandan sonra videoyu kapatırım. Ve sonra editlerim ve yetişir inşallah. Hazırlandık. Şimdi güneş uyuyor. Güneşin uyanmasını bekliyoruz. Şimdi üzerime bunları giydim. Size de şöyle göstereyim. Böyle siyah atletimi giydim. Altıma da puantiyeli eteğimi giydim. Bunu zaten kombin videosunda giymiştim. Orada görmüştünüz. Size şimdi boydan da göstereyim. Bir de boydan görün. Altına da muhtemelen spor ayakkabı giyerim. Artık sizi orada açarım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yırtmaçlı bir etek giydim. Altına da spor ayakkabımı giyeceğim. Bu şekilde saçlarımı da düzleştirdim.
Buraya zaten kışın gelmiştik kayınvalidemlerle. Şimdi de eltimlerle geldik. Ama burada şimdi tekne turu açılmış. Normalde tekne turu açık değildi. Kışları genelde kapalı, yazları açık oluyor. Bir tekne turu yaptık. Orada size birkaç kesit çektim. Şimdi de bu köprünün oradayız. Şimdi de yukarıya bu cam terasın olduğu yere gideceğiz. Orada da zaten size bir şeyler çekerim. Şimdi bu köprünün oradayız. Size şimdi burayı da bir göstereyim. Burada da bizim ekip var. Şimdi cam terasa doğru gidiyoruz. Şimdi hazırlandık. Size biraz sonra boydan halini göstereceğim. Giyindik, kuşandık. Nişana gideceğiz. Bugün de artık bu videoyu burada kapatırım diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir uzun oldu. Makyajım bu şekilde. Böyle bir makyaj. Hafif goldlu yaptım ki rujumla uysun. Şimdi eşim de hazırlandı. O da burada. Şimdi hazırlandık. Nişana gideceğiz. Bakalım. Biz şimdi hazırlandık. Gördüğünüz gibi makyajımı falan yaptım. Size detaylı olarak da göstereceğim. Sonra da videoyu burada artık kapatacağız. Saçlarımı böyle maşa yaptım. Elbisem de bu şekilde. Bunun altında stiletto giyeceğim. Kulağıma böyle küpeler taktım. Ve makyajım daha böyle oldu. Bu arada bugün çarşamba günü. Ben de cumartesi bu videoyu yetiştirmem lazım. Hemen editlemek istiyorum. Umarım siz de severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız buraya Instagram adresimi koyacağım. Takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.